سلام گاااایز، چطورید بچه‌ها؟ مهردادزون هستم، دوبلورگیمر و خیلی خوش اومدین به پارت سوم بازی شرلوک هولمز چپتر 1 یا فصل اول. اومدیم سمت فکر کنم شهرداری، بریم ببینیم چی میشه. لایک، سابسکرایب، کامنت فراموشتون نشه. بچه‌ها اومدن ببین گفتن که قبل از که شروع کنیم اومدید ما هم گفتید که چون فارسی بوده نتونستی اون مکانو پیدا کنی و بهم گفتن تو نقشه اونجاست، برو اونجا بقیه ماجرا خودت بفهم. پس بریم، بیا تو بازی. 1 2 3. بله. خب یعنی چی؟ یعنی ما باید حالا ما اینجا هستیم میگردیم چیزا رو پیدا کنیم، بعد بیایم اینجا. گفت بغل پل، این پله. ولی خب من کلیسا رو پیدا نکردم. شاید اینجا یه کلیسایی باشه. I'm curious, how did Mycroft recruit you? حالا فعلا اینا رو I doubt بگذارونیم. you're a field agent. I imagine you work with intelligence. That's correct. Your brother noticed me when I tracked down a spy at the archives. That's how our cooperation began. And you? Did Mycroft force you into this? Not at all. We simply have a mutual interest in someone. Or something. Of course. A fruitful and willing collaboration, I'm sure. Well, I'm his younger brother. I have to accept the consequences of being a close relative of an official figure. I suppose in a way we are colleagues, Mr. Holmes. In the remotest way possible, Miss Oni. خب اوکی. ببینیم اینجا چی داریم. ببینیم یه لانه لانسان نقشان اینو میدونم وللش. خب بالا که نمیتونم برم. اینجا نمیتونم برم. اینجا نمیتونم برم. اینجا هم که نمیتونم برم. نوپ. آها آرشیو. خب موضوعات با اینقدر متنفرم از این خاطر میدان شهرداری. میریم سمت شهروندان تو دوره، فکر کن چه دوره بود؟ آن دوره که ننش مرد. ننش کی مرد؟ خیلی قدیمی نبودش، ولی دهه اول این تولد مصادقانه مرگومی فکر کنم. ای بابا. خیلی خب توی فکرم اینجا میشه تو ثبت مرگ و میر بشه. دورش رو مشخص شهروندانش رو برمی‌داریم تو ثبت مرگ و میر. تو دوره این مناطق سر بزرگ چی؟ این چی؟ این چی؟ این چی؟ اصلا کلا با این کاری نداریم. متنفرم از این. خب اینجا با نگه می‌داری فعلا بگردیم. اونا موضوعات قدیمه به نظرم دخالت نکنیم توش و دهنت سرویس. پیاده در میدان شهر رویداد رسمی. بسیار میگفت رویداد رسمی بود. اون گفت من باید یاد بگیرم که چگونه در جامعه بالا رفتار کنم تا بعدا در خدمت جنگی بیهوده به ولیعهد سربازی مناسب باشم. پس بذاریم شغل مناطق گیری نداریم. همه چیز وقتی متوقف شد که فرماندار پیرمون رو سر گرفتن با گذشت زمان اقتدار استاندار و شکست و انتخاب مجدد امری نو. خب پس موضوعات میشد چون فرماندار اینا گفت میشه مقامات. عثمانی، ونیزی، بیمارستانی، تولدها. این نیست. شهروندان چی؟ کارها، سایر، خواستن هیچی اصلا موضوعات رو دلیلش.
آخ کاش کمک چیز دیگه داشت، با این سخته. بیخیال بریم بیرون، نمیخوام. Have you found anything helpful? نه هیچ چیز. بعدا به اون قسمت برمیگردم و متوجه میشم قضیه از چه قراره. فعلا بریم به این سمت. خب اوکی اومدیم این ور، بریم اونجا. الان تو منطقه سر بزرگیم؟ آره. درست میرم باید برم بالا. درسته؟ یا از این ور از پل باید رد بشم برم اون ور. برو. امارت استانبول. Hey Sherry. شرلوک امیدوارم این نامه به دستت نرسه، چون به این معنیه که تو به پرواز پوچ خیالتان متعهد شدی. گذشته از صرف زمان و انرژی بیشتر برای باز کردن گام‌های خود، یعنی در بهترین حالت زیاده‌روی کودکانه، در این حالت ضعف بیمارگونه. آها اوکی. After reading There's that, I post am here. even less eager to return home It than seems before. as if the letter was Let's delivered investigate recently. our manor. That's the Mycroft I know. Predictable. بریم داخل. There she is. Our old manor. It's smaller than I remember. You were a couple of feet shorter back then, Sherry. Or maybe it's bigger on the inside. Look at the ash all over the door. I don't recall hearing of a fire. We don't have to stay here. You can afford another night or two at the hotel. It's stuck. Oh well, let's just head back. They probably haven't even stripped our room yet. Come on. It must be locked. Move aside. Let me have a go. Seems fine to me, Sherry. This barrier. Perhaps it's mental, not physical. Or perhaps the rest of us are simply constrained by reality, John. I wonder if there's a key secreted somewhere in the garden. Take a look around, Sherlock. I'm sure you'll discover something. یه چیز جالب میدین چیه؟ این کچلو مورد علاقه جان. می‌تونیم جانو به این شکل در بیاریم. اگه با اون تیپ قشنگ‌تری. بریم تو. من میخوام برم تو. این که نام شرلوک بود میگه من فقط اوکی. کاخ ذهنی. سابقه های گمشده گذاشته شده پلیس زمان مرگ مادرم گم شدن. همیشه فکر میکردم مادرم سل داره. مارگار گفته که این چیزیه که مادرمون رو به کشتن داد. این مال این نیست. این مال ایشون نیست. اینا که مال ایشون نیست. اوکی. پس حالا که فهمیدیم باید اینجا در مورد چیز میگشتیم. در واقع همون بیمارستانا و مریضیات. ولی تو چه زمانی بوده اینو معلوم نمیکنه. حالا اینم اینجوری میفهمم دیگه. چجوری رفتم داخل اصلا یادم رفت. A contest for the guests of Cordona. آها اونوره درش. این دیگه.
برد قسمت آرشیو. ببین توی بیمارستان باید داشته باشیم. بیمارستانی موضوعات کاری نداریم. سمت مرگ و میر و قسمت سرای بزرگ بوده. تو بیمارستانی بوده دیگه. مناطق مهمه. تو سرای بزرگ بوده. عثمانی نه. اینم نیست پس. خب مثل که دوباره برگردیم سمت همون خونه مادریش. مثل که با تو حیاتی خوره میگشتیم. یه خوره عجله کردم. برمیگردیم. اوکی. یه خورده حیاتو بگردیم. اینجا چی داریم؟ I did not expect these to still be here. It was enjoyable to practice using real handcuffs to make an arrest. An irreplaceable tool for catching a thief. Hey, that's Wooden Joe. He was always the best at playing criminals. And this must be the reason our suspect was apprehended. Wood and glass, very precious. Funny, Wooden Joe reminds me of the trouble we once got in with the police. Do you remember? بریم سراغ خاطرات جان. Somewhat. Maybe we can recall more details. یادآوری گذاشتم. جان من پیشنهاد داد که سعی کنم داستان کامل پلیس جلوی عمارتمون رو به خاطر بسپارم. من و جان پس از نفوذ به خونه کسی دستگیر شدیم. با شنیدن صدای ما با مس اوکی. اینجا چی بود من دیدم؟ در خونه هنوز باز نمیشه. نمیشه. اینجا که خبری نی. تلاش کنیم اتفاقات قدیم به یادمون بیفته. خب اوکی. Why does this barn give me such an unpleasant feeling? Oh, I know. It's because Mycroft used an axe to shoo you out of here. It scarred you for life, but I enjoyed it. من چجوری برم تو؟ خب اینجا خبری نیست. خاصی نداریم. زمین چیزی نیست. یه چیز افسر پلیس. Policeman brought us both home, John. That's why he was here. I'm pretty sure he brought something else with him too. Do you remember what it was? I bet it was our reward. No, we were not so lucky. بچه کوچک. It was a set of lockpicks that we had used to sneak into someone's house. That's why we were arrested. Did someone come out to investigate all the commotion? It was Mycroft. He smoothed things over and convinced the policeman not to press charges. The officer left and never returned. But we had to endure a serious talking to from my brother.
Mycroft wasn't happy about the fact that we were arrested. Felt like he lectured us for hours. Did we give him something afterwards, Sherry? چی شد اصلا حافظه‌ام از دست دادم؟ Yes. Yes, now I remember. It was a letter. That's why we snuck into the house. Mycroft asked us to. He wasn't angry we stole, but that we got caught. Oh, that's right. It must have been only a couple of months after we moved to Cordona. Ugh, the good old days. Whoa. How very odd. It appears that memory stood between me and the manor. It's as if my mind palace had seeped into the real world. This deserves further investigation. Perhaps there's more to discover inside. As long as there is a comfortable place to put my feet up, I'll be happy. Maybe a chaise longue. Aha. In we go. اوکی. رفتیم داخل و Home sweet home, Sherry. به ما دستور داده شده که یک جراحی عمومی در 20 ژولای در امارات استانبول برقرار کنیم. تمامی وسایل از بهترین جنس‌های موجود درست شده است که متعلق به خانواده هولمز است. And I was wondering why it's so empty in here. There may be a small Mycroft's umbrella, the only outgoing thing in his wardrobe. آن را در سراسر جزیره پیدا کنید تا اقرامی که برای خانه خود تهیه کنید سهام آنها مرتب به روزرسانی می شود. برای اطلاع الان این خونه ماست دیگه و اوکی. Hey, this is the luggage we brought from London, isn't it? یعنی الان ما این تاجرها رو پیدا بکنیم میتونیم وسیله واسه خونه بگیریم مثل این. I remember how angry Mycroft was about these marks. He called it a frivolous, childish endeavor. One of the first things I saw when entering this house as a child. It's like deja vu. Another memory incoming, Sherry. Another. Strange. I struggle to recall anything about the day we moved in. The only detail I'm sure of is that it was raining early that morning. I think our family portrait used to hang here. Another one. There must be something important behind it. I can feel it. I heard footsteps upstairs a second ago. Wait, do we have an attic here? Another one. There must be something important behind it. I can feel it. هیچی اینجا نداریم. نقاشی داریم. آها 9 آوریل 1800. بذار اینو بنویسم. 1869 9 آوریل در واقع. اوکی. این یادداشت داشته Something باشیم. did happen that day, but no one can tell us the details. How can that be? Agreed. It's rather suspicious. Another one. There must be something important behind it. I can feel it. This trip was a challenge for our mother. I tried to help her. There was always a hat on our stand, but I'm sure it did not belong to Mycroft. Our mother brought a slew of belongings with her. She refused to leave a single thing in London. Mycroft had to spend the whole day dealing with it. Do you feel it? Is it the air shimmering, or is it my imagination? خب بریم تصورات رو انجام بدیم.
اومده کلا رو برداشته مایکروفت. این دیگه چی میتونه باشه؟ نه نه این درستش. این اگه اینجا باشه نمیتونه دو نفر. الان این اینجاست، همشون یه شخصن و این اشتباهه. درسته. این میتونه به اون اشاره کرده باشه که با اون بازی نکن. اومده داخل. این شخص نمیتونه درست باشه. باید تایید اعتبار درست شد. Your neighbors will be told that Mrs. Holmes is suffering from tuberculosis. It is common to move closer to the sea in such cases. Thank you, Dr. Richter. No, Sherlock, step away from her. Upstairs. Go to your room. Lean on me, Mother. Take your time. Actually, I never heard her coughing. I remember now. شری ضعیف و نامطمئن بود. از همین رو سعی کرد که کمک کنه. مایکروفت وقتی داشت با وسایل تازه رسید سر کله میزد خیلی جدی بود. وقتی داره به مادرمون کمک میکنه بهش توصیه داد که بره بالا تا آها. آخرین کسی که رسید دکتر بود. اوکی. Oh, I feel dizzy. It's stuffy in here, isn't it? John, are you all right? I'll be okay in a minute. How about we find our room in the meantime? بریم طبقه بالا. Look at this. It's like traveling 10 years into the past with a Coal single dust step. from Miner's End, sandy Oddly dirt from the old satisfying. city. We scoured the island top to bottom for these soil samples. اینجا چی داریم؟ The first chemical laboratory I ever made. I almost miss its elegant simplicity. Look at this, John. Remember how desperately I wanted to learn the violin? I never had a proper opportunity. Such a shame. I always hated the rule. about being Interesting. silent What's that in this over there? place. این قفل یه جاییه. This doorknob has a cross-shaped end. Too intricate to be merely a handle. You know what? That definitely looks like a key. The only fiction Let's book poke on my around table. and see if we can find any And secrets. still hear my mother reading it to me. So many pleasant evenings were spent here with the Encyclopedia Americana. اوکی سری پیدا کردیم. جان بگردیم ببینیم چی داریم. An artifact from Palau carved out of bone and claimed to be 300 years old. My mother proved it was a fake. My very favorite plaything. It was the perfect... Cannot believe all my toys are still here. Hey, they were not just yours. They were half Mhm. mine too. Oh, it reminds me of our neighbour. He had the same balloon in his yard, only bigger. Do you remember? Yes. We visited him several times while living here. اوکی بریم بیرون و یه دری که کاغذ اینو باز کنیم. همسه مهربان مادرش هم سل داشته. در واقع سل نیست،
مایکروفت حقیقت مرگ مادرم رو پنهون کرد و در مورد اینکه مادرم از سل مرد بهمون دروغ گفت. در واقع سل نداشت مادرشون. خب این چی میگه؟ اینجا راجع مرگ مادرمون هیچ مدرکی نیست. ما یه دوست خانوادگی تو کردونا داشتیم، شاید اون یه چیزایی بدونه. پس بعد بریم کردونا یه همسایه مثل که داشتن. بله ما دوست خیالیش ببینیم چی میگه. میگه من اون مورد رو پیدا کردم آوازه بردم نتونستم مورد رو پیدا کنم. خب بریم برای چالش چیز. بریم واسه چالش Wasn't that ایشون. neighbour missing a finger? That does sound vaguely familiar. Wasn't his name, Theodore? Need It's to the repeat this perfect one time day, to but investigate. A magnificent tool made for a spurious purpose, staring into the sky. I've definitely This found a better time I use was for it. first to pick beds. You mean for spying on people? Oh, these must be the notes of my earliest observations. We wanted to locate a particular dog we'd spotted, and we met it, didn't we? I'll never forget how challenging it was to obtain this simple sketch. یه گنج مخفی داشتیم اینجا. An artifact from Palau carved out a bone and claimed to be 300 years old. My mother proved it was a fake. اوکی هیچی ازش نفهمیدم ولی اینجا یه چیزایی هست. خب اوکی هیچ چیز اینجا نداریم. بریم بیرون. جان به من جرأت داد که چیز پنهان شده در اتاق ما رو پیدا کنم. چیز پنهان شده تو اتاق. این حالا اتاقشه دیگه درسته؟ من سعی کردم همه چیز رو پیدا کردم. Coal dust from Miner's End, sandy dirt from the old city. We scoured the island top to bottom for these soil samples. چیز مخفی. The only fiction book on my table. I can still hear my mother reading it to me. دفترچه داستان خانه حالا بعد از اینکه کارونه رو تار کردم بحث اساسی خونه ما در حراجی عمومی. اوکی بریم اونجا. خب به نظر منم منطقی بریم این بر. خب بریم اول اینجا که اون وسایلی که گم شده رو پیدا کنیم. خب از کدوم برات بریم؟ اینه دیگه. عکس میخوام چیکار؟ The finest clothes for the finest citizens. بهترین لباس.
همون لباسه قدیمه، فرق نکنه همون لباس. این چقدرش میاد؟ بگیرمش. خب این چی میگه؟ هیچ. اوکی به دردم Of نمیخوره. course, think it over. Take your time. اصلا اینجا لباس فروشیه که. تاجر هنرگوش. Masterpieces by local artists at an affordable My goods will brighten up your house. اوکی میتونیم حالا یه چیزایی بکشیم. نقشه قشنگه. نقشه رو میخریم. Enjoy your purchase. خب بایستی ببینم اینه یا نه. نه. Garden statues, swings. My goods will brighten up your house. اوکی. اینو میخریم. اینم میخریم. Enjoy your purchase. اینم میخریم. الان این همون بود. نه تاجر هنر. Masterpieces by local artists at an affordable. My goods will brighten up your house. واسه یه سری چیزا خریده مثل این یا این و همچنین این. Enjoy your purchase. اوکی خریدمش. من موفق شدم تمام اقلامی رو که زمانی در حیاط جلوی خونه ما بود بازی بکنم. اکنون که فاده بازی شده نمیدونم که خاطراتم زنده میکنم. آها بریم اونجا دوباره. چیزی دیگه نبود بخرم، همه رو خریدم. بریم. برگردیم اونجا بریم چی خریدیم. چقدر خوشگلش کردیم. Garden's much prettier, don't you think? I bet the memories are all flooding back now. خب اینو داریم. Best place for reading. Oh, the best place for reading. خب اینا. خب. Oh yes, we were sword fighting in this very spot. And that time I was the winner. So, as your victory prize, you asked me to fulfill a wish. I remember we did something the very next night, John, but what was it? We brought a cage with us. You insisted it must be made of iron. That's because we were preparing to hunt fairies in our garden. Everyone knows iron is the only thing that can hold them. And I was distinctly uncomfortable. It was a disguise, of course. Fairies are easy to scare off, unless you're incognito. And every trap needs bait. We brought honey and a glass of warm milk. After 2 hours lying in wait, we noticed movement in the bushes. The fairies appeared at last. No, it was just Isolde the pig. She was lured by the smell of طرف honey در and دل milk نمیخوره. and ate every last drop. Isolde belonged to Mr. Sim in Miner's End and escaped regularly. At least twice a month we would see him searching for her all over the island. یسر وقت گلو نی. یسر شگفت انگیز. من شیری توی بیت مبادزه باشم که شکست دادم. اوکی حوصله ندارم بقیه‌اش بخونم. اینجا دیگه چیزی نیست. چیزی دیگه من اضافه شد.
Hey, is anybody at home? هر کسی Hello? خونه هست. Best place for reading. اینجا خبری نبود. بریم جلوتر. آها. اون چیزه مجسمه ببینیم چیزی به خاطر نمیارم. My mother liked the story of David and Goliath. She said it doesn't matter how small you are, you can always overcome any obstacle. خب بریم داخل. ببینیم دیگه چیه به ذهنم میرسه. This portrait was painted some time before my father's death. I would guess it's the only depiction of him that remains. هنوز چیزی اینجا من پیدا نکردم. You do miss her. I do. The first chemical laboratory I ever made. I almost miss its elegant simplicity. هنوز باید یه چیزایی پیدا کنم فکر میکنم. چند تا عکس بود، یه دونه این، یکی هم این، با اون 3 تا، یکی دیگه هم بود من گرفتم. عکس دیگه کجا گرفتم؟ چرا یکی از عکس‌ها نیست؟ من یادم چند تا گرفتم ها. بریم بیرون یه بگردیم ببینیم چیزی پیدا میشه. خب اینجا خبری نیست، میریم پایین‌تر. اینجا هم خبری نیست. Hey, is anybody at home? Hello? اینجا هم که هیچ چیزی به ذهنم نمیرسه. بریم سراغ دفترچه. در مادرم هیچ یادم نمیاد، ولی یکی از اقوام قدیم مادرمون که توی این شهر بود یادم میاد. یه مرد عجیب غریب به نام دوبلورگیمر، دست راستش یه انگشت نداشت. و اگه هنوز اینجا زندگی کنه ممکنه بتونه یه مقداری از موارد مرتبط با مرگ مادرم رو روشن کنه. قبلا توی یکی از خونه ها توی همسایگی اینجا زندگی میکرد، نزدیک پل گریک، و اون زمان یه بالون گازی توی حیاط خونش داشت. این پل چیزه، نه این نیست، اینه پل گریک، راه خاموشی. پل گریک کدومه؟ پل گریک داریم؟ یکی نیست. گفت همسایه است دیگه، باید همینجا باشه. یه همسایه کسی غیر از من اینجا زندگی میکنه؟ یکی اینجاست، یکی هم اینجاست.
یعنی الان من مستقیم باشیم. خب این که جز ما بود هیچ. یکم اینجاست. امیدوارم درست میرم. امیدوارم مستقیم بریم ببینیم چی دیگه میاد. نوپ اینه. اوکی برو دفترچه. پل یونانی زندگی میکرد. باید بالون گازی. پل یونانی که اینه. یه نزدیکش باز میشه اونور. وسط حیاتشون بالون گازی بود. بالون گازی وسط حیاتشون بود. بعید میدونم این باشه. یعنی میگی من بیام اینجا نمیره بالا که میره. بیام اینجا دور بزنم بیام اینور. اینا بالون گازی. بریم تو حیاتش. That wretch Goliath would murder us all. Mark my words. خب اینجا مثل یه مشکلی داریم. Oof, contortionist you were not. A kneecap reduced to splinters. A belt from a dressing gown. Curious. Disjointed vertebrae. Difficult to say if it was a way to start or finish him off. چیزی نداره خب ببینم. انگشتش دست رازش انگشت نداشت. A missing pinky. Middle-aged. It's none other than Theodore Gilden. Oh boy, Sherlock. Another death means another question. And we shall answer the question. It's far too interesting to give it up to the police. A strong pull broke this leash. A pool of blood and saliva, possibly as a result of impact. Poke the elephant with this? Really? People are hopeless. Sherlock, take a picture of the footprint. It's valuable evidence. خب یه عکس بگیریم بگیم چی This photograph can help us find the old article about the elephants. The front page was fascinating. It was hard to believe as a child. Plenty of food to satisfy even the most fastidious.
در خونه باز نمیشه بریم تو. A royal suite for a favorite pet. صبر کن ببینم. طرف اینجا بود. این رد پاه. اینو زده. بعد رفته. اینجا هم 3 تا داریم. یعنی یکی اینجا. Coal gas tank, enough to pump up an airship. A sailor's knife useful for cutting wet and thick ropes. اسم اینجا یه A چیزی sailor's هست. knife useful for cutting wet and thick ropes. آها. It's seen a lot of use. The blade is worn from grinding. یه چیز دیگه باید باشه. Fresh signs of impact. A rough landing led to an altercation with this shed. اوکی. سرنخ جدید آوردیم. سرنخ جدید. یه قفسه طلاهی. ضربات شتم کشنده. بدن قربانی ضربات شدید رو خورده. خب آقای گلی صاحب یه حیوان وحشی چاقوی بوسان، یعنی چاقوی بوسان اومده. فیل گلایس ممکنه واسه این که آزاد بشه به تئودور گلن حمله کرده باشه. خب این نمیتونه مال این باشه حتی. اوکی. بریم سراغ اینو حلش کنیم. جا منو یاد یه مقاله روزنامه از دوران کودکیمون انداخت. اولین بار بود که این موجودات زیبا رو میدیدم. میتونم آرشیو روزنامه رو بررسی کنم. آرشیو روزنامه. اوکی. رو بررسی کنم. این یه داستان صفحه اول. صفحه اول بود که توسط یک روزنامه‌نگار علمی و به 10 سال همون تاریخه. خیلی خوب. بریم سراغ اینجا. بالاخره فهمیدم اینجوری حل میشه. درش کدوم بود؟ این بود یا این؟ این بود. خب پس شد. توی این 10 سال کار به این روزنامه نگار البته صفحه اول نام دیگه کاری نداریم. فقط داده کم خبالشون. That's the article. Feeling old already? چالش جانو چیز کردیم. یه نگاه صبر کن. یه چالش دیگه هم داشت جان. این نگهش دار.
گنج پنهانی. نه فکر نمی‌کنم چیزی باشه. اوکی این عوضش کنیم. بریم تو خاطرات جان. اسناد رو داریم. خواندگار همه شدیم هیچ. برگردیم سر قفس طلاییمون. اینو انجام بدیم. حله اینو حلش کردیم. وای چقدر سخته. یک قفس طلایی برای تو نوشتم. چی اسمش؟ چی قفس طلایی؟ برگردیم سمت قفس طلاییمون. کجا بودم؟ اینجا بود. اینو میزنیم اینجا، علامت گذاری میکنیم، میریم اونجا. اماراتستان بود. بریم به این سمت تا بفهمیم چه حیوانی بوده. As if they were struck by a battering ram. I wonder how we managed not to hear any of this. خب بریم در بیاریم ببینیم قضیه از چه قراره. اینجا Destruction and trampled ground. خب میتونیم بگیم که این داشته اینجوری میرفته. میتونم نه. و این احتمالش سعی تره. دیگه چی داریم؟ یه آدم اینو کشته باشه امکانش کمه. ولی اینجا افتاد وقتی این بزنه نمیتونه. یعنی میگی فیل اونو کشونده باشه بیرون. ولی یه چاقو هم داشتیم که یکی اومده اونو بریده. درصد این کمه. یه دقیقه برگرد. اومده اینو بزنه بعد اون اینو گرفته اوورده اینجا. اون چیزش هم افتاده و بعد میتونه درصد این باشه. دیگه چی؟ نه بله فیل میتونه درست باشه. تایید اعتبار. You're not even trying, Sherry. Concentrate. What؟ یعنی اشتباه بوده؟ You're not even trying, Sherry. Concentrate. ببین من مطمئنم که این اینجوری بوده. این یه جوری دیگه بوده احتمالاً. نه این احتمالش بیشتره. بله In a fit درست. of rage, the elephant broke the chain and threw its victim on the ground with a fierce power. Escaping the scene, it pulled the body with it, but dropped it at the gate. At least some of this was witnessed by a third party who was hurled against the shed. The elephant can't have gone too far. I can still track it. Well, suppose you find it. Then what? Push it all the way back to the manor? خب الان ما باید فیله رو پیدا کنیم. بریم تو کاخ ذهنی. صدمه آلونک. یک شاهد بعد از حادثه گلوله افتاد تو آلونک. آلون چی؟ ممکنه فرد ناشناس در اثر سقوط مجروح شده باشد. خب یعنی این به این نمیتونه باشه و ممکنه این به این باشه. یه شاهد برای هرج و مرج که توی ملک گیلدن اتفاق افتاده بود اونا چاقوهاش رو انداختن.
ممکن هست که از سقوط صدمه دیده باشه. پس یه شخص سومی هم هست و ما باید اون شخص سومه رو پیدا بکنیم. اوکی، بریم که شخص سوم هم پیداش کنیم. به جنگل منتهی میشه. از ما در اومده. از کدوم سمت در رفته؟ ببین اینجوری شکسته. فیلم اینجا بیاد بعد بره اونور، پس مستقیم میاد به سمت جنگل. ولی هیچ آثاری از رد پای فیله نیستش. فیل از این بالا نمیتونه بره، بس از اینجا میره به سمت پایین. پایین تر اینجا فکر نمیکنم رد بشه، ولی خب اینجا کجاست؟ خب نه، شواهد کلیدی جمع‌آوری شد. من اسم میگم یه چیزایی از دستم داره در میره. این میگه مسیرهای اون به سمت جنگل منتهی شد. باید فیله رو پیدا کنم. Is this familiar to you? That's a question I can answer. اوکی. خب پس در نتیجه ما یه چیزی پیدا کردیم. باز چیزی یافت نشد. Excuse me, just one question. I can't help you with that, sir. بریم داخل خونه باز بگردیم. اینجا رو گشتیم. Destruction and trampled ground. تا اینجا رد پاش میشه فهمید. He was certainly under pressure. در خونه باز نمیشه. Didn't we get to fly in it as children? I doubt it could hold my weight today. Hog heaven. بهشت گراس. بریم اونورم بگردیم. این از بالا افتاده. از کدوم سمت میتونه بره؟ سمت ببینم این رد چی بود؟ ایمده به این سمت. نه فکر نمی کنم مال این باشه. به سمت جنگل میره پایین. خب جنگل از کدوم ور میره؟ ببین اگه به سمت این ور رفته باشه که میفته توی کار، میفته تو امارات ما. این سمت نرفته، مستقیم اومده این ور. بریم ببینیم. من که چیزی پیدا نکردم ولی باز بریم ببینیم. بعید بدونم بره این ور. ها ببین اینجا پرتقال ریخته شده، اومده رفته پناه برده به خونه ما. نه امکانش خیلی صفره. دیگه چه اطلاعاتی داری؟ میگه که اینو پین کن و بگرد. آرتا شده مدوری که فیلمانه هر کنید وحشی به دنبال رهایی از اسارت پاهنه. خیلی طولانی و حوصله خوندنش هم ندارم.
یه نفر هست که اینجا به من جواب سوالمو داد ولی مابقی جواب نمیدم. پس باید باز کامل همه جا رو بگردم. آها. An amount of attention that most can only dream of. همه مدارک جمع آوری شد. مرسی. He was certainly under pressure. خب الان چی؟ همه مدارک جمع آوری شد. الان چه غلطی باید بکنم؟ بریم به سمت چه بکنم؟ از یکی دیگه باید سوال بپرسم. Could you help me? Excuse me? What? I'm not sure I know. یه مقدار سخت شد. الان همه مدارک من جمع کردم. بریم سراغ دفترچه. مدارک رو جمع کردم. متوجه لباس تئودور شدم که به شاخه آویزون شده بود. حاضر نمیتونم این موجود رو بیشتر خطرناک میدونه اما اون هرگز تئودور رو پرخاشگری نکرد. اوکی. الان دیگه میتونم وارد خونه بشم. من میخوام وارد بشم. خب اما یه چیز دیگه هم باشه. نمیدونم چجوری به سمت جنگل وقتی هیشینی از این ور که رفت نشده. به سمت جنگل هم باشه میشه جنگل سمت خونه من. خب بالا که نمیتونه بره. من مستقیم بره پایین. مستقیم وقتی میره پایین هیچ چیزی نمیتونه در بیاره. خب اینجا هیچی نیست. برمیگردیم. ولش کن بریم به سراغ کار خودمون. شاید یهو فیله رو پیدا کردم. معلوم نیست. الان من جنگل حساب میشه دیگه. نمیشه. فعلا بریم خونه رو بگردیم. One of your early sketches of me. And a rather unflattering one at that. Just look at my nose. حالا همه رو بررسی کردم. اون بالونم که دیدم اون همش چک شد. This time I was first to pick beds. This one's mine now. هیچ چیز مخفی اینجا نیست. Another one. There must be something important behind it. I heard footsteps upstairs a second ago. Wait, do we have an attic here? Nope.
This portrait was painted some time before my father's death. I would guess it's the only depiction of him that remains. This portrait was painted some time before my father's death. I would guess it's the only depiction of him that remains. Another one. There must be something important behind it. I can feel it. الان دیگه کامل دارم گیر میشم. من الان اینو دارم و متاسفانه نمیدونم کلید چی میتونه باشه. Hey, this is the luggage we brought from London, isn't it? Home sweet home, Sherry. اینجا رو چک کردم ولی هنوز نتونستم پیداش کنم. اون دست چوبی واسه چیه؟ یه خورده سخت شد. Perfect match. My small archive of crime clippings. Maybe I should pick up this habit again. Made of cherry wood, father's favourite. Still has a faint odour of tobacco, one of the few things on this island that smell like home. یک ببی کوچک مستقیم ساخته شده از چوب گیلاس که متعلق به پدر فقید شری سیگه هولمز بود. ما مجبور شدیم که اون رو بره. آها. I knew you'd find it in no time. خب این چالش هم حل شد. اوکی. این چی؟ الان فعلا هیچ چی نداریم. میایم اینجا سراغ همین. هرچند باور نکردنی باشه. کرودونا. سمت کرودونا سمت جنگل داریم مگه توی سمت جنگل میریم. ازش کدوم جنگل؟ اینجا که جنگلی نیست. اینجا که نمیره. تنها جنگل ما اینجاست. در مورد چی بود؟ دیگه بگم. کردونا خونه یک فیله. این موجود به اندازه بزرگی که رد پای برزه. ایرانی از خود بجاری. برای که اما نتونست بیش از حد بدون جلب توجه بره. فیل به نام گلایت از پل یونانی در جهت جنگلی که تئودور در راه میرفت گذشت. از چوب دنبالی از رد پای روغنی در حالی که به سمت جنگل میرفت متوجه لباس تئودور شدم که به شاخه آویزون شده بود که ظاهرا اوکی. بریم به این سمت تا بقیه‌اش پیدا بشه. ببینیم میتونیم چیز عجیب غریبی پیدا کنیم اونجا. از پل یونانی گذشت.
ها رد پاش پیداش کردم. The elephant barged into this cart of olive oil. What if we're lucky and he slipped and fell somewhere along the way? خب آها فیل از این ور رفت. همچنان فیل رفت بالا. همجوری رفت. Okay, hear me out. If an elephant falls in the forest and there's no one around to... John, no. Oh, you're such a killjoy. فیل همینجوری رفته همینجور دویده. فیل از کدوم ور رفت؟ آها و اینم از اون. It was hung with care. The game has escaped us for now. We'll find a solution to the elephant problem later. اوکی کلید خونش پیدا کردیم. چیز دیگه نیست. نامه. اوکی. اوکی الان من باید برگردم به این سمت. کلیدو پیدا کردی. اگر من مجموعی از کلیدها رو در لباس آرایشی تئودور پیدا کنم. کلیدهایی از لباس خواب. خب بریم اونور. اونجا یه اثری از فیل نیست. فکر میکنم الان باید بیایم اینجا دوباره برگردیم به این سمت. فکر کنم الان در خونه گیلن باز شده. بله. اوه لا لا. This young lady has a childish interest for her age. I can always recognize the spirit of a true artist. Okay. Gosh, what a mansion. اونم در این ورشه. Why do I get the worst jobs? Oh, why do I get the worst jobs? برگردیم تو همون خونه تا تحقیقات کامل بشه. بریم بالا. برو دیگه. You. Who are you? My name is Sherlock Holmes. Theodore Gilden was
Did you kill him? My name is Sherlock Did you kill Holmes. the elephant? چقدر It's پیرین. not in the yard anymore. It escaped into the forest. You can't let it go. What if it returns? I highly doubt that, Miss. Imogen Gilden. میگه Please, I که beg of you. Find that dreadful um, beast that killed my father. I suppose. به we نظرم do لازمه need to learn بفهمیم what چه happened. اتفاقی افتاده. خب هرچی میدونی بهم بگو. ازت میخوام خلاصه هرچی میدونی بهم بگو. بذار کامل Can you بگیم tell me what چیه. happened? From the very start. I was here. من اینجا So I didn't بودم see how پس it ندیدم began. چطوری شروع شد. My father visits پدرم the هر روز enclosure صبح از every morning محوطه to wake up بازدید Today, میکنه. I heard the elephant من مثل جیغ scream. فیل رو I've شنیدم. never heard such تا حالا a همچین horrifying صدای sound. وحشتناکی My نشنیده بودم. heart قلبم stopped. وایساد. I knew something was wrong. میدونستم یه چیزی I درست looked نیست. through از my پنجره window نگاه and saw کردم و how دیدم it- که چطور پدرم رو با how it گردن lifted بلند my کرد. father up by his neck. I اوکی rushed با عجله به downstairs. طبقه پایین I رفتم. saw it دیدم داره dragging my بابامو father, میکشه. as if he were a این بار doll. که عروسکه. I threw سنگ stones پرتاب at it. کردم به It سمتش. dropped my father's جسد body پدرم رو and charged انداخت و افتاد outside, screaming. بیرون. جیغ Its زدم. roar was almost human. پدرم مال آدم بود. I was من frightened, ترسیده so I بودم ran و به inside خاطر and همین hid دویدم here. داخل و اینجا قایم شدم. Well, it خب was این the most probable محتمل‌ترین نتیجه outcome. بود. Living زندگی with a کردن با یه giant حیوان wild animal وحشی و such as عظیم that. اینطوریه. How can you be so cold? چرا میتونی اینقدر سرد Goliath بشی؟ murdered my father, جالب Mr. پدرم Holmes. از آقای You هولمز. mustn't be allowed to get away with it. Well, thank you for the information, Miss Gilden. I did have some questions for your father. Perhaps you might help me with them? I wasn't privy to much of my father's life, and it's very hard to think of anything at all with Goliath still loose. Please, Mr. Holmes. Very well. Do you mind if I ask you more questions if I find anything that might help? Anything to catch that monster. Miss Gilden, I was on this island 10 years ago, and your father knew my mother. I believe I even had the opportunity to ride that balloon outside, but I do not recall seeing you. I lived at my late mother's in Sheffield at the time. I'm in no spirit to reminisce right now. The elephant is out there. You've never heard the name Violet Holmes before? Perhaps your father... Please, Mr. Holmes. With that beast roaming free, I can't think of anything. Very well. خب مدارک رو باید هنوز جمع بکنیم. I have به to مدارک رو leave جمع you کنیم ببینیم چی به چیه. A commendable effort to barricade the windows. فکر کنم توی دفعه قبلی من اشتباه کردم و باید لوکا بود کی بود اونو در واقع چیز میکردم دستگیر میکردم و مدارکش رو جمع میکردم و اشتباه کردم و اشتباهی یکی دیگر انداختم زندان. این دفعه باید حواسم جمع باشه. بالا چی؟ کلا بریم پایین دوره. خب اینجا چیز خاصی نداریم که من چک بکنم. کفش رو داریم. اینجا چیز خاصی نی. بریم بالاتر. چیز خاصی این برای نداریم. بریم بالاتر. آها. So idyllic. Enjoy your happily ever after before قبل it از اینکه ends. کهنه بشه ازش لذت ببر. The same dull poses on all romantic photographs. Hey, Sherry, we need to talk. You found false idols. We need to find the remaining two. What does bazooka even mean? Would this paper be good for anything but blowing one's nose on? They're not rubbish, Sherry. There's something more. I'm serious. Very well. I doubt it'll be worth it, but I will find them for you, John. You'll thank me later. They're some of the most imaginative books I've ever read. What did you say? Speaking aloud helps me think. خب اینجا که خبری نبود. Who's a cute bird? باز بیرون هم بگردم. زیرا حس میکنم. خب بریم مدارک رو جور کنیم. برام ببینم. یحتمل همینان.
خب این چیه؟ میگه جان درخواست کرده که کل سگانه این نوشته و باید How can بدونم. you read something like this? It's hard to swallow, and that's not due to the hard cover. You're hardly serious. Any library without Nabe and Laura is incomplete. If you can read, then these books are an absolute must. Love and adventure. They're about life. Oh, I wasn't aware that exploding pyramids were a part of daily life on Cordona. You haven't seen life, so you might try reading about it at least. خب اوکی این یکی چیه؟ عکس. I found this. Who's this young lad next to you, your faithful knight? Paul, he's my pirate. He's not really a pirate. I just call him that. It probably sounds very silly. Your secret is safe in my hands. Does Paul work somewhere? What is his surname? His name is Paul Perks. He and his yacht Whirlpool are the champions of the Salacia Yacht Club. He sails there. I'll show you where it is on the map if you need to meet him. A yachting champion? That will be a first. I prefer dry land. And so does my suit. خب بعدش چیه؟ میگه موگین تمام داره ورزش رو توی چمدون گذاشت. These bags of yours, it looks as if you've packed your entire room. Are you planning on going somewhere? My partner and I, we wanted a change, a fresh start abroad. But now I have to stay here. Here, an orphan. این توضیحات که چگونه فیلی دوبلورگیمر رو کشته. اون استیجه. I've nothing to say about this. Had Goliath been aggressive before? It's dangerous, but it was never aggressive near my father. My father would do anything for Goliath. All the elephant had to do was clap its ears. You envied him, the elephant, I mean. Our house is called the House of Ivory. I've heard some people refer to me as the Ivory Girl, and my room stinks of the animal, as if it's me who lives in a pen and not Goliath. It's not envy, Mr. Holmes. It's just incredibly difficult to live like this. ماشین سوله حاوی مخزن زغال سنگ. Did you observe anyone else in the yard? Any of your servants, perhaps? Servants? Do you imagine that we would have any with Goliath? No one wishes to work in this house, even for double pay. من اسم میکنم اون شخصی که با این پارتنری بود این میخواسته اونو بکشه. اوکی. باشه باید بریم اونجا و اونجا هم یه تحقیقاتی انجام بدیم. در واقع اینجا بریم. چه مدارکی داره دستم میاد خدایی. خب بریم این بار باید تنو چیز کنیم. اصلا با تو دروغین. اوکی های بابا دور چالش گذاشت. دان درخواست کرد که کل سگانه بازی رو نوشته. اولین کتاب رو توی اتاق این پیدا کردم. این تحقیر کلام منفی به طور غیر قابل درک نسبتا محبوبه. من حداقل میتونم تلاش کنم تا دلیلش رو بفهمم. من کتاب دوم پیش پاول پیدا کردم. اونها بعد از دست داشتنش خیلی رادش. من نتیجه دراماتیک این سگانه بی‌مزه رو پیدا کردم. به نوعی آرتور نیز از طرفان پرجوش سریال. اوکی من همه کتاب‌ها رو پیدا کردم. از طرفی دیگه میل به رمانتیک کردن یک حرفه از هوش و عقل محافظت کنم. ولی تا جا اوکی باش. خب الان ما باید بیایم سراغ اینو اول لوکیش بکنیم. به نظرم این بود. آره بعد برمیگردم اونم اوکیش میکنم. نزدیکترینشون هم اینه دیگه. بریم. اوکی بریم این سمت. بریم سمت اون باشگاه ورزشیه و این یارو نمیدونم پارتنرش دوز دریاییشو پیدا کنیم. خب کجای پوسر؟ اینجا نیست؟ باید دارم بالا مادم پایین. داره ورودیش کو پس.
اصلا چجوری میرین داخل؟ بگم از اون ور باید برم. در نداره این خونه؟ از کدوم ور میرین داخل؟ What؟ شاید پایینه، من دارم میام چیز نکن. در نداره. بعد چجوری میری تو خونه؟ شاید اینه ها؟ من اشتباه میکنم. نه خب همینه و یک دری داشته باشه بله خلاصه. آینه هاش. May I ask you something? That's a question I can answer. این دفترچه. اوکی. باز من در اینو پیدا نکردم. مگه این نباید باشه قایق بادبانی سال یا چیز نمیدونم چی باشه. باید یه جور راه ورود داشته باشم بهش یا نه؟ یه اجازه ورود نداره. سیگار کشیدن در کارگاه ممنوع. کارتون که تموم شد نظافت کنید. فقط با کفش های خشک‌آلوده به قایقی که صاحبش نیستی دست نزنید. حاطین جبر نقدی شده و از کلوب اخراج میشوند. Can I ask you a question? I can't help you with that, sir. اوکی باش. من اگه برم داخل چی؟ شبیهش یا Could you help me? I would never deny you, sir, but I know nothing about this. خب چیزی یافت نکردیم. برگردیم به این سمت که در واقع بریم هم تو اون خونه ببینیم چیزی میتونیم پیدا کنیم. از اینجا که هیچی نتونستی پیدا کنیم. یه چیزای دیگه هم هست اینجا پیدا کنیم. اینجا خیلی چیز میذاره. I can't think of anything else right now. I can't think of anything else right now. A commendable effort to barricade the windows. Who's a cute bird? درش کجاست؟ اوه ببین چی اینجا هست. The nicest spot in the room. بهترین اتاق. آن چندین ساعت عمرش اینجا گذرونده. Staring at an elephant's backside. What a wonderful life. Quite the spectrum. From the history of the Roman Empire to conspiracy theories of the French Revolution. From before Mycroft was born. Our family loves to prod at the past. Mother. It's nice to see her young and smiling.
Holmes's desire to rake up the past is hereditary. خب از اینجا شروع کنیم. I think they were closer than you and me, John. I'm hurt. A relatively functional choice to replace the finger. Oh, the pungent stench of an animal. Did Theodore seek some pink elephants with this? I think Miss Gilden has barely matured. خب یه سری مدارک دیگه هم به دست آوردیم. A catchy title. اینجا چیه؟ A partnership annulled with a single stroke of a pen. What's so special about this place? Another elephant? I should take a photograph of the plants. I don't want to carry them around. برای یک از سرگران ثروتمند محلی فیلمی. His اوکی. second child, an apparent son and heir, I'd say. Looks eccentric and smells eccentric. خب همین چی مدارک اصلا همه رو برداشتیم و بریم اونور. A. Swift, is this name familiar to you? Your father had it removed from this plan. Oh, that's Arthur Swift. I've seen him a couple of times here. He works with my father in the old city, digging up something ancient. He is an archaeologist? That's the word, yes. But to be truthful, اوه I و بریم really یکی don't دیگه think مثل Mr. اینکه پیدا Swift's کنیم. fit to be one. I've just learnt a lot about archaeology from my favourite book series. Oh, they are page turners. Inspirational, I'm sure, but would you happen to know where this Mr. Swift might be found? I don't, but perhaps you can find out somewhere. My father's work with him is all official. Lots of boring legal papers with signatures and stuff. اوکی این چی میگه؟ And which part of the elephant is in here? It's quite pungent. Oh, that. It's elephant sweat. Father believed that it might replace traditional ambergris. Well, that's true entrepreneur spirit. خب اوکی همه مدارک جمع بری شدن و الان باید بریم تو شهر قدیمی. کاغذه که هیچ ربط نداره به اینم ربطی نداره. محاضرات جان، اسناد، اوکی، موارد، اوکی و دفترچه. چه تمام نمیشه. اینو داریم، اینم داریم باشه که باید بریم اینو تحقیق کنیم. میگه یه طرح ساخت و ساز برای الان پس در واقع این مهمه یا این؟ الان بریم تو نقشه توی شهر قدیم. خب باید بریم شهر قدیم و کارو یه سره کنیم. بریم نزدیکترین راهمونم اینه، از اینجا بریم اونور. هر بار من اینجوری سفر میکنم میترسم یه باگی میخوره. حالا سریع زود تند سریع بریم اینور باید میرفتیم. زود تند سریع بریم که خیلی داریم رکورد میگیریم.
بکنم یه نقشه حساب کن. حس میکنم اینجا یه خبری هست. ببینیم. باید برگردم. بیام بالا. گراند سرای شرقی. بیام راست. اوکی. کتاب فروشی. یه کتاب بخریم. All fresh issues are sold out. هیچ، برمیگردیم به مسیرمون ادامه میدیم. اوه چه باحاله. The market square, beating heart of the old city. I wonder if they still sell that Turkish delight around the corner. Don't miss out on. Let's pick something that suits you. چه لباسایی. Don't leave. Take one more look. Don't miss out. Merhaba. It's a good day for a purchase. میخرمش. اینم همچنین. اینم میخرم. May your purchase bring you joy. اوکی چیزی دیگه نداریم توی بازار. همه بریم. از این طرف میرفتم؟ بله. همینجور درست دارم میرم. چند تا کتاب فروشی داریم؟ All fresh issues are sold out. هم که محصولات فروخته شدن. هیچ. گفت چی؟ من نفهمیدم. گفتش که آوری باز نقشه ساخت و ساز. مسجده؟ مسجد امام ظاهر چیه؟ خب مسجد امام ظاهر هم رفتیم ولی چیزی پیدا نکردیم. شهر قدیم اوکی بچه به نظرم تا همینجا کافی باشه. بقیه‌اش رو ادامه رو بریم واسه پارت بعدی و بریم اونور. موزیک خوبه قطع شد. خیلی ممنونم که تا اینجا با من همراه بودین. لایک سابسکرایب کامنت فراموشتون نشه. خیلی دوستون دارم. مراقب خودتون باشید. مراقب همدیگه‌تون هم باشید.
و مراقب منم باشید دیگه، لایک چیزی کامنت هم بذارید و بچه‌ها اینم بهم کمک کنید که بعد از این بعد چیکار کنم. من موندم هنوز توش. خیلی ممنونم، مراقب خودتون باشید، خیلی چاکریم.